Autoridade lokál sira hato'o sira-nia lamentasaun ne'e relasiona ho komemorasaun Loron Nasionál Veteranus, loron 3 fulan Marsu ne'ebé selebra tinan ida-ne'e ho serimónia isar bandeira iha kapitál Dili, maibé nu'udar autoridade lokál suku ne'ebé pertense ba área Dili nian la hetan konvite atu partisipa iha komemorasaun ne'e. Xefe suku Kaikoli Hipólito Marques Sarmento hateten, loloos ne'e autoridade lokál sira mós importante, tanba sira mak sai hanesan líder lokál ba populasaun. Ha'u triste, ha'u razaun katak loron veteranus ne'e ba povu Timor tomak nian. Loron veteranus ne'e loron importante. Maibé ami nu'udar lideransa, autoridade lokál, ami la hetan konvite kona-ba loron espesiál di'ak veteranus nian. Ida-ne'e halo ami triste. Tanba ne'e ha'u hakarak ko'alia ne'e liuhusi GMN TV, katak iha tinan oin mai ami presiza governu atu rekoñese, atu konsidera ami autoridade lokál sira atu nune'e para ami mós bele partisipa iha loron importante ida-ne'e. Sin, ami ha'u hanoin munisípiu Dili, kapitál da nasaun ne'e, ema la konvida, apalagi sira ne'ebé hanesan iha munisípiu. La hetan konvite husi ita-nia na'i-ulun veteranu sira-nian. Liuliu ba ami sira be organiza momentu ne'e, tempu ne'e, hanesan sekretáriu NUREP sira, husi kaixa sira-ne'e, ami hanesan la iha koñesimentu ba ida-ne'e, maibé hanesan hatene ida-ne'e ohin loron boot be veteranus nian, tanba haree fila fali istória pasadu iha 83 nian, hodi harii iha loron 3 de março ne'ebé. Atu identifika sé mak veteranu, sé mak la veteranu, autoridade lokál la asesu ida-ne'e, ne'e tanba maioria ke autoridade lokál ne'e kuaze ema rezisténsia. Enkuantu autoridade munisípiu Dili, maioria la hetan konvite hodi partisipa komemorasaun loron veteranus nian. Komemorasaun Loron Nasionál Veteranus aprova iha tinan 2016, no deside loron 3 fulan Marsu nu'udar loron feriadu nasionál, hanesan mós ho loron nasionál sira seluk. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.